Merci der Madamm Loschetter. Domat hätt den honorabele Roy Reding d'Wuert. Här Reding. Jo, Här President, Dir Dammen an Dir Hären, och ech wollt dem Kolleeg Claude Merci soe fir den exzellente Rapport. Ech fannen dat eng ganz flott Saach, wat mer an der Commission juridique maachen, datt e Rapporteur net onbedéngt muss vun enger Majoritéitspartei sinn, datt mer eis do wëllen ofwiesselen. Dat ass eppes, wat ze begréissen ass, an dat sollt vläicht och an anere Kommissioune mol gemaach ginn. Dem Guy Arendt soen ech net Merci, well en huet mer zwee Theme geklaut, op déi ech wollt agoen. Mee dat weist just, datt mer op enger, op enger Linn leien. Déi ganz, wourop de Guy Arendt mat Recht opmierksam gemaach huet, ass déi Tendenz vun der Europäescher Unioun, vun der Kommissioun virun allem, fir sech a Saachen anzemëschen, fir déi se u sech net do ass. An déi Bedenke si ganz gerechtfäerdegt. Hei gëtt sech an den Droit des sociétés agemëscht, sait 2000, de Conseil vun Nice, mam Prétexte, dat giff d'Mobilitéit vun de Firmen an Europa verbesseren. Datt dat net esou ass, gesi mer mat engem extrem techneschen, komplizéierten Text hei a virun allem, mir gesinn et och an der Praxis, wa mer op d'Sociétés européennes am Allgemengen aginn, déi jo ënner der Form vun der SA bestinn sait 2004, stelle mer fest, datt et a ganz Europa der haut 900 gëtt. Ganzer 900. Vun deenen 900 ass déi grouss Majoritéit sougenannte Schelf-Gesellschaften, dat heescht Virratsgesellschaften, déi an der Tschechei gegrënnt goufen, déi awer nach net aktiv sinn, déi nach kengem gehéieren. Et gëtt natierlech och aner Beispiller. Et gëtt nennenswäert Sociétés européennes, och dat däerf een net verheelen. Ech denken do un d'Allianz, d'BASF, MAN, A Strabag. Mee dat si ganz, ganz wéineg Beispiller fir jo awer eppes, wat eis trotzdeem relativ vill Opwand kascht. Déi heite Société coopérative européenne, déi gëtt et seit August 2006. Dat heescht, seit August 2006 hätt eng Société coopérative européenne sech kënnen hei zu Lëtzebuerg am Handelsregëster aschreiwen, well dat Reglement jo d'application immédiate ass. A wësst Der, wéi vill sech der ageschriwwen hunn seit 2006? Keng eenzeg. Keng eenzeg. Voilà. Souvill zu Sënn an Onsënn vun esou Reglementatiounen. Wa mer also elo no méi wéi siwe Joer dat heite maache fir dat ëmzesetzen, da si mer awer d'accord als Fraktioun mat deem Text, aus dem einfache Grond, well dat Reglement eis 21 Optioune ginn huet, wou ee kann an déi eng oder déi aner Richtung goen. A mir hunn dat gemaach. Mir hunn 9 vun deenen 21 Optiounen exercéiert. An ech denken, dat war Zum Wuel vun eiser Plaz. Duerfir e Jo zum Text, awer e Neen am Häerz, well et en Beispill ass vun opwänneger an onnéideger Bréisseler Bürokratie. Ech soen Iech Merci. Merci dem Här Reding.